Kardom donmarli, neli men Angtong Ingti lapen neli APHLC along lamjai sarpo matangte spokesperson. Pini ke ning arong arni asonlo, si kadokave aphan sitame Karbi Anglong Day matangte Karbi Anglong District kelong arni ahirjume kadokave aphan tame pajirponlo. Ahokpet abang ke labangso alamarjan niphai ke 17 arni si nelitum ahin pen paklangpon un-nangji pulo. Puvoiphit sitame nelitum ahin pen kesung keboi kedokok ajoine paklangpon un-edetlo. Ahokpet ilitum a-district ajila kelong arni abang ke lake Phaikuni niphai 17 arni si nelitum ahin pen ke kelongpon arni lo. Lasi kadokave aphan sitame labangso ahirjume ke pajirponlo lapen nangtum sitame kadokave ta me-at mephun lang pusi ningtheponlo. Non abang ke labangso a-district kelong arni katalon ke Karbi Anglong Day pusi amen ta irponlo. Labangso arni ke kadokave ta ning karong arni lo, puvoiphit sitame ningduk abirta ta dokok. Lasi halabang ta ilitum chethanpon nangkokpo. Lasi Karbi Anglong Day matangte Karbi Anglong District kelong arni pulotangte ning karong mate ning kangsam abirta abang lahelo. Ilitum sitame Karbi Anglong District alongri longpat kachelong ke non het pen kalilo. Arta langdamlo pulotangte lata ilitum ke 72 arta an ke leroklo. Lapen ilitum a-district kelong katalon angdeng langdamlo pulotangte labang ke 73 an ke leroklo. Lasi laso 72 ma kethom ma katalonpon nangji pu ta ongdung atum dak ta kamanghu dolang jarso. Labangso alam abang ke ilitum puthot nangkeklangji alam arjan ilitum peklarpon lonang. Non abang ke ilitum labangso katalonpon arni kopi apotsi ilitum ning phophedet lapen ningduk nangkok ma laso alam ilitum chethanpon lonang. Si don atum rap atum, niphai 17 arni Karbi Anglong Day matangte Karbi Anglong District kelong arni ilitum ning keduk nangkok abang ke lahelo. Ilitum Karbi Anglong rat det kachingrum nangji arni, ining isipet pen ilitum dhormo alam chephlakphrepin pen, keduk keplang chephlakphrepin pen, areng ke-ik kelok chephlakphrepin pen itum chatai isi along ilitum chingrumpet pen itum katalonpon nangji arni abang ke BJP amei pemandet. Lahelo ilitum ningduk me alam abang ke. Kopusonsi BJP amei pemandet ma pulotangte ilitum chethanpon lonang. Niphai 17 pen aphrang sitame BJP asong pen constituency along kaprek kaprek along alanglitum ahin pen mei pemanponbomlo. Pardung ronsi. Amei amen abang ra pu helo, Unity, Victory and Prosperity Rally pusi puponlo. Laso a-rally si, laso amei si, a-constituency tin along alangtum bibiponbomlo. Sitame kopilo keman abang ke, dak Singhason along nangkebi, Singhason along nangkebiji amei abang niphai 17 arni chetonchitlo, labangso arni amatsi, laso a-rally along amatsi Karbi Anglong Day ta dak amatsi talondetlo, la elongver adimsi BJP amei lapen Karbi Anglong Day katalon amei peman dak, peman rapet amatsi BJP amei peman rapdet khangjang. Lasi lapuson amei pulotangte komatne komatne BJP along kedo kali abangphu, kaprek kaprek asong along ma jongjong sitame halabangso amei along kedun pen dak chechaklo, dak ning siksak ir pulotangte kosonsi labangso Karbi Anglong Day mate district katalon arni itum ning arong chipidunpo. Ilitum pangbardam lonang. Karbi Youth Festival matangte Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along ladak jongsi BJP amei pemandet, ladak jongsi Congress amei pemandet pulotangte hala kaprek kaprek rachari asong along, hamphang asong along, locharli asong along, jutang asong along kedo atum kosonsi laso amei along kopusonsi kachingrumdunpo, kopusonsi aning arong chipidunpo. Sitame Karbi Youth Festival along pini arni anta lapuson angdeng nangkelele ajoine jutang asong na jutang asong chadi, jutang amei di jutang amei chadi pu pensi ilitum kadokave ta dak dhormo chephlakphrepin pen, itum keduk keplang chephlakphrepin pen ilitum labangso jutang amei ke itum Talon rappetlo, archo rappetlo, chun ta chunponbomlo. Si pining anta ingdeng 50 ta nanglelo. Setame labangso non kacharibom a-BJP asong lapen CEM akehai Tuliram Ronghang alanglitum rat det katalon nangji, rat det ining karong nangji, amei kapuson rat chari asong pe, amei peman ta titi abangke non het jong pen kalilo, aphrang ta klemlo. Lasi lapuson aphongtin sitame ilitum rat det katalon nangji arni lapuson jongsi BJP amei pemandet pemandet pulo tangte mo non phir ilitum achet achet si talon ponrongpo. Ru Semson Sing Ingti amahang kethek arni, Ru Semson Sing Ingti arong kachevoi arni, halabangso arni ta ilitum jongsi BJP amei pemanrong, Congress amei pemanrong pulo tangte kosonsi ilitum dak kachingrumpo. Lasi lapuson kephlak thekthe, lapuson kethak thekthe, lapuson abangphu atum ilitum aphan nangkacharibom, non Karbi Anglong mei kebi itum rat det kachingrumji aphan lapu-an kesung pulo tangte non phir kosonlo. Jutang karcho amei nang lapusonsi nangklemdet pulo tangte mo non phir abangke ilitum Karbi Youth Festival sitame, Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame itum achet achet si talon ponrongpo. Lasi neli ahin pen kachiningri kangtung abang lahelo, Karbi Anglong rat kedo-an sitame ladak ke matha pharpe mesi non lapuson Karbi Anglong Day matangte Karbi Anglong District kelong arni rat chari asong amei pemandet abangke pinrem nangji lapen non kevangji ephrang an abangke lapuson rat chari amei abangke peman medet nangji. Lasi don marli atum, non abangke pini alam arjan along itum kachingki kachethan pon an alam kiriplo, thihek pen kachethan ponji abangke lahelo. Niphai 17, ningkan 1951 aningkan Phaikuni achiklo abangke ilitum district kelong arni lo. Halabangso arni ke ilitum Karbi Anglong det pu kali, North Cachar Hills mate non ke Dima Hasao pulo, ilitum district abangke long rappetlo. Halaso ahut ke ilitum ta Karbi Anglong pu kalilang, Mikir Hills pulang. Lasi ningkan 1951 Phaikuni achiklo, niphai 17 arni abangke United Mikir and North Cachar Hills pusi ilitum district mate jila abangke long rappetlo. Lasi halabangso arni langdamsi ilitum Karbi Anglong Day matangte Karbi Anglong District jila kelong arni pu ilitum talon ponlo. Laso abirta, ning karong abirta si kadokave aphanta pajir ponlo. Lapen adunthu abangke ilitum lapuson rat det ilitum katalon nangji arni, rat det ning karong pon nangji arni along BJP amei pemandet, labangke itum kadokave rat det tame labangke pinrem nangpo. Lapen non kevangji lang arni an abangke ilitum lapuson rat det pen katalon nangji arni, ning karong nangji arni abangke rat chari amei abangke peman longle tekhangyang nangpo. Kali pulo tangte ilitum kevangji an abangke jutang amei punon, lammet amei punon, kaprek kaprek amei sitame ilitum achet achet si man tekhangyang pulo ke. Lasi lake lam aso kali, thedung alam pinang. Kadokave ta ase kachibiji aphansi neli ahin pen abangke chiningrilo. Ilitum ining arlo alam, ining kamatha alam ilitum jongsi pebar be pulo tangte lapusonsi kachari kachalon atum abangke lake nangklem bompo. Lasi nangli pen neli ilitum isi kachibi abangke lake akenangsot. Athema ilitum rat det sitame isi achatai along ningkan isi pen ephong punon, ningkan hini pen ephong punon, itum kachingrum adim abangke akenangsot. Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje tame isi lo, lammet amei tame isi lo, lapusonsi ilitum rat det kachingrum nangji achatai abangke akenangsot don atum. Lasi lapuson rat det kachingrum achatai aphan itum keraikomji aphan kadokave sitame ase kachibiji aphan abangke neli ahin pen chiningri padikrimlo. Pini labangso alam arjan ke pu-an vetlo, ilitum puthot alam arjan along le chetong sudun ta kardom.